Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws thiab cov phooj ywg uas caum caum kuv qab. Zoo siab hnub no kuj tau ib hnub kuj yuav tsaus ntuj lawm tam sim no tau tsawg moos lawm yom? Tam sim no twb tau 5 moos 25 na. Ib hnub tas li no kuj ua tsis tau hauj lwm ib yam dab tsi, tab sis kuv los thaij me me li no qhia rau peb hais tias hnub no mus nrhiav tshuaj los qhwv kuv poj niam lub mis. Kuj nrhiav tsis tau pes tsawg thiab, xyov cov tshuaj ntawd paub puas yuav haum thiab tsis haum na. Es tam sim no kuv yuav thaij me li no rau peb saib es kuv yuav coj peb mus saib cov tshuaj thiab saib kuv poj niam. Me nyuam kuj tseem me kawg nkaus thiab ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Lub neej tseem ua lub neej poob qab lam zuj zus xwb, ua siv zog ua kom tau mus caum cuag luag los twb tsis tau raws li siab xav lawm. Ces me yim hais qhia ncaj ncaj hais tias me yim lub neej kuj txom nyem kawg nkaus thiab. Kuj tsis muaj dab tsi yuav coj los thaij qhia zoo zoo rau ib tsoom phooj ywg hais tias yog ua cas es tau ib ob hnub no kuv twb tsis tso video lawm yom, tau hnub no kuv thiaj tsis tso es tam sim no ib hnub no kuj yuav tsaus ntuj thiab ces kuv yuav thaij peb tej qab vaj tsib taug tsev thiab txoj kev mus liaj mus teb zoo li cas lawm tsoom phooj ywg lawm. Tam sim no kuv yuav coj peb mus saib cov tshuaj kuv de los qhwv kuv poj niam lub mis yom. Ua ntej kuv yuav tso peb mus saib mas kuv thov rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws thiab ib tsoom nkauj muam saib sawv daws na, yog tias nej leej twg paub tshuaj no ces ho sau ntaub sau ntawv comment tuaj rau qab rau kuv, kuv mam tso kuv lub npawb xov tooj nyob rau qab ces nej leej twg paub tshuaj no ces ho hu kuv tus npawb xov tooj tuaj rau kuv thiab. Tam sim no kuv yuav tso peb mus saib cov tshuaj kuv tau mus nrhiav los na. Tam sim no tsob tshuaj kuv mus de los ces yog tsob no, tiam sis lam tsoo qhwv rau seb nws puas yuav zoo thiab tsis zoo na. Cov tshuaj no nws yog cov tshuaj iab kawg nkaus thiab cov no ua tau kua tsib haus thiab os cov no na. Tshuaj no tej zaum nej tsoom phooj ywg saib sawv daws thiab tsoom nkauj muam nej kuj tau paub thiab yom. Tam sim no cov tshuaj kuv de los ces yog zoo li no. Cov no mas iab kawg nkaus thiab no, cov no ua kua tsib haus mas kuj qab thiab kuj iab kawg nkaus thiab. Tsoom phooj ywg saib sawv daws, peb tas nyuam qhuav tsoo tsoo no rau lub tog no qhwv rau poj niam lub mis lawm. Ces tam sim no kuv yuav thaij kuv poj niam thiab tus me nyuam me me rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib na. Tam sim no kuv tus me ntxhais kuj loj loj thiab tab sis mawv mawv tau los do yom. Me no, tsoom phooj ywg saib sawv daws, kuv tus me ntxhais tseem me me, nws tau 4 hlis xwb na, tau los do tsis muaj plaub li yom. Mas saib rau niam, niam. Nim no na, qhwv tshuaj rau lub mis, lub mis mob loj kawg nkaus thiab. Tam sim no txoj ntaub qhwv no, es puag ta kuv hais rau nws hais tias kuv yuav thaij kiag lub mis rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib paub mob li cas, tab sis qhwv tshuaj rau lawm nws tias txaj muag rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws thiab ib tsoom nkauj muam no ces kuv yuav tsis thaij thiab yom, es kuv thaij li no qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub. Tus nyuam me me na, tam sim no noj tau lub phab hab ni xwb, lub phab rau tom no ces noj tsis tau lawm na. Ces tus me nyuam no kuj tseem me me thiab, tam sim no noj ib lub lawm xwb. Zoo siab rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws thiab ib tsoom nkauj muam saib sawv daws, nej leej twg paub tshuaj no ces ho pab tuaj sau ntawv comment nyob rau hauv qab kuv zaj video, es kuv tso kuv lub npawb xov tooj hauv. Yog leej twg paub tshuaj no ces ho hu xov tooj tuaj qhia rau kuv thiab, es kuv mam li ho mus nrhiav seb puas tau cov tshuaj los kho. Kuj mob loj loj lawm thiab na. Kuv tus me ntxhais ntxim hlub kawg yog. Ua pob ntsia qhov muag teeb na yog. Kuv tus ntxhais lub npe hu Nyib no na. Zoo siab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb mam sib ntsib dua me zaj video tom tshiab tshiab tom qab dua. Thiab leej twg pom kuv zaj video no los ho pab los txhawb nqa kuv thiab. Zoo siab me ntsis, zoo siab ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov pab caum caum kuv.